Mɔ ŋa kɛ tham kam ka lar yi Jubɛ mɔ den tuaŋ la mɛn jɛn kɛ piu rɛ thɔr biɛl ɛ la mɛn jɛn kɛ kuɛ than a lɛ jiö wanɛ ko̱r. Kam ka ni lar yi Jubɛ mɔ kam kɛ yi Jubɛ kɛ kɛ ni wee tundurɔ. Malɛ yɛn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ yɛ ner. Ɛŋɛn dämuɔɔru ni den tɔɔndu kä motivation and awareness. Bä bɛ raak kɛ news ti nyin tit ti ci ŋuan. Kui̱ kɛ kɛ ŋuan kɛ. Lat kɛ nuɔrɛ. Bä bɛ raak kɛ news ti tɔt kui̱ kɛ kɛ ŋuan kɛ. Mëë ci bɛ rɛc Nyakuɔth Gatbɛl, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Big Shar, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, moc kɛ tham, moc kɛ tham, Nyakuɔth ji̱ ram mi ciötdu jɔɔc ba ni na wä ni mɛ kɛ ni ti ni da̱ŋ wäl dhiec, ci wä ni da̱ŋ wäl bäkɛl, ci kɛ wä kɛ ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw, mɛ ni jiɛn da̱ŋ rɛw di cɛ ŋal ni ti moc kɛ ŋa kɛ tham yɛn diaal. Ama ni di kɔn te jɔwdun thɔŋ mi ti gui̱i̱ kɛ yɛ kɛɛl. Cɛ ba kä Australia, ɛ thiaŋ kä United States kɛnɛ Canada, ɛ thiaŋ kä kɛ. Ɛ wäär mi di̱i̱t kä Africa, ɛ run waŋ gua̱a̱th ɛ tɛth. Thank you so much. Thank you so much. Ɛ thiaŋ ɛ kan mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you. Bye bye, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Peter mal mi di̱i̱t, Peter mal mi di̱i̱t, Peter Gatkuɔth mi thiaŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ciaŋ Kueth mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ci ner ci lär kɛ malɛ. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl, yɛn i̱ ti cia ben i̱ ti jɛ nan dhiec ti cia ben i̱ cia ro̱ŋ. Na mɛ a jɛ nan dhiec copɛ kɛn ci kɛ ro̱ŋ. Thili di bala nɛ kɛ liep kɛ nɛ kɛ. Nɛnɛ ɛ news mi la liep bi den tɔaŋ. Bi la ti kɛ stand by kä wun nɛnɛ. Du den tɔaŋ bɛ ben kä ji̱ kä share kɛ rat diɛn mɛ dɔŋ mi ci jɛ la jɛ. Share kɛ ram mi diɛn mi ci jɛ la jɛ ko tha nath dɔŋ ca jɛ ŋal jɛ kɛ kɛn ɛn wä bɛ ruac kɛ news. Kä la muɔcɛ ŋa kɛ tham. Kuäär Secretary General duŋ White Army kɛɛliw kä South Sudan, mal mi di̱i̱t kuäär, mal mi gɔaa lɔŋ. Kuäär Anderson Cuɔl, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, ci ner gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Aliza Lok, mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Europe, mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Europe, wa aleyka salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Aliza, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Inshallah kun najahta fi hajatik, inshallah kullu shi, atmana lek najah. Yɛn diaal cɛ ner, yɛn diaal cɛ lɛr kä mal, yɛn diaal. Guath nɛ kun diaal ko̱o̱t col, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ kuäär Anderson, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Long time kanɛ mɛr jɛ. Cɛ ner yɛn ɛ diaal. Nhial Gatkuɔth, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ŋa wakä news, news a walɛ kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Share jɛ video, mi ti rol buny ni share video, mi ti kä Ethiopia, mi ti kä Gambela dan kä Ethiopia, share video dan, mi ti kä kɛm kä Arua, share video dan, mi ti kä kɛm kä Biala, share video dan, mi ti kä kɛm ni kɔn diaal kä Kenya, kä mi ti dhɔr in cɔal Libya, bä share kɛ gaat muɔr kɔn in ti a kɛɛl ti tekɛ telephone ni ti cä kɛ ji̱. Kä mi ti kä Europe mi ti jɛn a bä share kɛ rat diɛn mi a nin biɛ jiök a tɔaŋ jɛn a ruac. A kɛl mɛ bä lar yɛ lɔŋ cɛ lɛr kɛ mal mi ti kä US bä ti ladä dɔŋ biɛ lɛ bä jiɛn walɛ mal mi di lɔŋ. Kulu khair, thank you. Takɛ news gua̱n da̱ŋ diɔ̱k kɛl bä ruac kɛ kui̱ kä Bentiu. Jɛn ɛ kɛ bia yɔɛ rɔɔdɛ nɛ kä Bentiu. Bä ruac thi̱n. And then bä ruac kɛ wut kɛ riet mi ca lar mi nan Gorgori. Wut in cɔal Gorgori. Däman thuk kiɛɛr ni Gorgori. Gorgori Nyan Jɔk. Ciötdɛ pany cɔal jɛ Gorgori Nyan Jɔk. Ram mi ŋäcɛ, mi ŋäcɛ kä Jubɛ kɛ ŋäcɛ kä Garɛ Bar Gadhɛl. Cɔal jɛ Gorgori Nyan Jɔk. Ko jɛn col kɛ jɛ man. Ko jɛn man jɛ ni mɔ nya. Man nɛ jɛn ŋän ŋa̱c history dɛ gɔaa. Cɛ ram kɛ history dɛ Gorgori. Yani ŋa̱c kɛ ɛn cieŋ kiɛɛr wä man ŋa̱c history diɛn. Ɛn wä Gorgori cɔal jɛ Gorgori Nyan Jɔk. Mɛ tɛkɛ ja̱ŋ mɛ ŋäc ŋä gɔaa mɛ biɛ naŋ ɛn ŋäc jɛ ɛn bä larɛ. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn Gorgori ŋa̱c ko ŋa̱c kɛ information ɛ nath. Gorgori Nyan Jɔk. Cɔal jɛ Gorgori Basili Gua̱n ɛ wur Greek. But puɔ̱nydɛ pany dieth ɛ cieŋ mi yɔal ɛ Nyan Jɔk. Ɛ Nyan Jɔk ɛmɔ Ɛ nyiman wurɛ mi cɔalɛ Salva Mathok. Ɛ nyan jɔk gɛŋ. Dhɔr in cɔalɛ Liet Nɔm. Dhɔr man, la dhɔr man dɔɔndɛ, dhɔr man puɔ̱nydɛ pany cɔal jɛ Liet Nɔm, dhɔr gua̱n dɔɔndɛ. So cɔalɛ Liet Nɔm. Dhɔr yɛn thɔŋ mi. Raan Warap kɛ Liet Nɔm. So Hey, Saleh, how you doing? How you doing? Good to see you, man. Are you coming to work today or not? Thank you, man. Thank you for coming. Thank you. Saleh, thank you for coming. Thank you for coming to my show. It's a good joke. Wi̱i̱ lɛ̈tdä, Garɔ ma dhol mi lɛni kɛɛl cɔalɛ Saleh. A dhol dhɔaar in cɔalɛ Eritrea, around Kunama, ɛ wur ma gɔaa lɛni kɛɛl wi̱i̱ lɛ̈tdä cäŋ jiök go̱o̱r ɔ bä show du la bɛ la bä bɛ guic. Ɛ cäŋ ɛ ca thok nuäärɛ ca jɛ liŋ. Ɛn jɛ ɛn ɛ cia nɛn cɛ gɔrɛ chicken soup father, ɛ ŋän father, ɛ ŋän wur ma di̱i̱t. Kä cɛ ŋä jɛ your day is going further. So thank you so much. Thank you. I see you later at work or I see you tomorrow at work. First, jɛn ɛn ilɛ rɔɔdɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛn. Share jɛn video. Yirol kä Bentiu. Garɛ Yirol. Kä rial kɛ rɔɔk kɛn ba Bentiu ba mɛ wujum kɛn. Yɛn ji̱ Bentiu. Ai ɣöö nan tekɛ Bentiu cu nin ti kɛ wujum. Ai ɣöö nan tekɛ Bentiu cu nin ti kɛ wujum. Ai ɣöö Bentiu. Garɛ Bentiu. Gar nuɔrɛ Bentiu. Cuɔrɛ nin tiak kɛ wujum bi ben kä yɛ kä Yirol. Especially yɛn garɛ nyuɔŋ. Bɛ kɔn jay ni yɛ. Bɛ kulɛ wärɛ Bentiu di̱i̱di. Yɛn garɛ nyuɔŋ. Yɛn nyuɔŋ kä Bentiu. Tia̱a̱ lɛt kɛ garɛ Yirol kä border. Jiɛc mi a duɔlkɛ kä Yirol ɛ ca nɔŋ mäc nä. Mi nɔŋ kɛ mäc kɛ juɔk kɛ ci pay wä. Ca nɔŋ mäc di nyin ŋuan kɛ dee di nyin ŋuan ŋuɛnɛ. Ca kɛ moc kɛ mäc. Ca kɛ jiɔ banɛ wä rɛy nuäärä. Tɛ banɛ ɣɔ̱kiɛn wä naŋ kɛnɛ mänkiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ nyiëëkiɛn banɛ kɛ wä naŋ dhɔr in cɔalɛ. Ɛ Panyijiar. Ala bi wä ba kɔn jɛ ni Panyijiar, ba kɔn Panyijiar diaal ma mänkiɛn ma gaatkiɛn ba kɛ naŋ. Garɛ Panyijiar, garɛ Yirol kɛ rial kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ, kɛ wä nɛnɛ, ba ɣɔ̱kun, kɛ detkun, kɛ mänkun, kɛ ca lar kɛn nɛnɛ, ca bi päl kɛn ma palɛ a ca bi päl kɛn. Ca lar kɛn cuɔrɛ jɛ päl mi a lar ɛ wuluny. Ɛ dhɔr mi cia wä thi̱n mä ma dhɔr nuɔrɛ cuɔrɛ la palɛ ma gar ma palɛ a ma dɛl cuɔrɛ jɛ päl. Garɛ Yirol kɛ rial kɛ rɔɔk kɛnɛ. Dee ca deth kä Yirol ɛ Kiir kɛ wä nɛnɛ bɛ Panyijiar. Bɛ wädä. Yɛn garɛ Panyijiar rial a rɔɔkä kɛ wä cia tekɛ lɛt. Cia tekɛ lɛt yɛn garɛ Panyijiar kä Bentiu. Bia wä lar kɛ Dɛn Tuaŋ a cäŋ cɛ päl a wala cäŋ wɛ päl nɛ ruun bia jɛ nɛn. Kaidä nandɛ jɔr. Mark my word. Mi cɛ lar ji̱ mɛ, mark my word, hear my word. And go look for the information. Ma ji̱n information ti ala dɛn ti ciɛ gua̱thkiɛn. Wä go̱o̱ri kɛ information rɛy Yirol kɛ rɛy Jubɛ jäni amni rɛy Yirol. Kä jäni amni kä Jubɛ jɛ di ja̱a̱nɛ ca deth kä Yirol kɛ ɣöö bɛ Panyijiar bɛ wädä. La bi wä da̱k nɛ kɛ Bentiu bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Panyijiar. Ɛn ta̱a̱di mɛ yɛn garɛ Panyijiar ca wɛŋ a palɛ, cäŋ a dɛl, cäŋ a ŋu, ca bi pal yɛ. Yɛn garɛ Panyijiar ca larɛ cäŋ a dɛl, cäŋ a palɛ, cäŋ a ŋu ca bi pal yɛ. Bia liŋ cärɛ mɔŋ. Kä bɛ nyɔl a run kɛ run waŋ run. Kɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r mi jɛn a benɛ. La bɛɛkɛ. Ca kɔ la nan jɛ ka lɔ kɔn jo yɛn ka lɔ kɛ guɛy ni mɛ te kɛ Nasɛrɛ a wuni bɛ mani time. Ɛ jɛ ni dan cia nin. Cia na wä marɛ lɔ kɛ cɛ kɛ waŋ ma gat. Ya duɔ̱ɔ̱r cuɛ gak ɛ ŋuɔ̱t ɛ kärɛ ni cop. Cuɛ gak information ca la yakɛ. Cäŋ a ji̱n ɛ information mi jiɛ cuɛ yak. Cäŋ a information mi jiɛ cuɛ yak. La naŋ information biɛ la wä nyɔk go̱o̱r bi thara la wä nyɔk go̱o̱r bi na la nyɔk jakä nhiam bi thara la wä biɛ la wä diany bi wä dɛŋ kɛ dɔŋ biɛ wä jiɛn a warɛ bi wä mɔm piny. Ca i̱ jiö mi go̱o̱ri thɔl. La duä juay. Bi thɔl bɛ rɔ bɛ jɔɔy bɛ rɔ bar. Mɛ go̱o̱ri ɣöö bi thɔl bi ɛ joc. Bi ɛ ŋa̱ny juaay tekɛ thɔl kɛ thikɛ thɔl. La duɔ̱c juaay. Bi thɔl jɔɔy bɛ rɔɔdɛ bar. Juaay mi yikɛ duɔ̱c, yikɛ duɔ̱c, yikɛ duɔ̱c, yikɛ duɔ̱c ni juaay. Ɛn ɛ ley mi te thi la bar rɔɔdɛ. La jɔɔc yɛn ɛ ley mi te pal piny bɛ jɔɔy. A jɛ ni la lar kɛ kɛ thoŋ Liŋli̱th nɛ, stir the bush and then you can see the snake. Duɔ̱c juaay. Duɔ̱c juaay kɛ ɣöö bi thɔl bi ɛ kulɛn ŋa̱c ɛ wianɛ mɛ tɛ thɔl. Cu information cu la yɛk i̱. Mɛ ɛ jiök jɛn ɛ kɛ mi a lar kɛ raan ɛ cu ɛ yɛk. La wä nyɔ tharɛ kɛ go̱r. Cäŋ i̱ yɛ, cäŋ i̱ yɛ cɛ dee tuɔ, cäŋ i̱ rɔ bum i̱ yɛ rɛ ŋu. La nyɔr tharɛ kɛ go̱r nɛn kɛ dɔŋ derɛ ji̱ ben lap gua̱a̱rɛ kɛ dɔŋ ram cɛ ku ben ɛ wal kɛ dɔŋ bɛ mam ni ji̱ thiäkä. Information cäŋ bum cäŋ gueth cu information cuk la yɛk i̱. Ciɛri kɛ gaat Israel mɛ akɛ jiök walɛ mɛ tɛkɛ Palestine mi jɔɛ gueth mɛnɛ. La dee rɔkɛ gaat Israel diaal ma ciorkiɛn ba dee rialikä. Ca dee ter bäŋ kärä. Kɛ mi yi tuɔɔ bi thapar riɛr ni bi na rɛ cuɔr rɛy kɛn diaal. Thilɛ ram te raar yɛn a kɔn kɔn kun mi a wä tɛ kuɔt. Thilɛ kun ma dee te raar. Thilɛ kun mi dee te raar. A jɛ ni dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ ɣöö yɛn garɛ Panyijiar kä Bentiu mɛnɛ yɛn garɛ Bentiu cia te ko̱r. Kɛ ɣöö garɛ danɛ a juɔc rɛy lɔkä. A jɛn ni ca wä nöŋ mäc kɛ last week. Ca nöŋ mäc diaal kɛ last week. Ca dee mäc kɛnɛ dɛy mi cia bä ruec ni kɔn ca wä tɛ mäc diaal naŋ i̱ rol kɛnɛ dɛy. Mäc diaal naŋ nuŋ kɛ näk kɛ. Ɛn ta̱a̱dɛ pany ca rɔ ku rial kä ɛn ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ kɛn ɛ hujum ba naŋ kä Panyijiar ba i̱ wunan te thi̱n ba wä tɔar piny ba nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n ba wä na. Ba Panyijiar ba naŋ ɛ kɛn jɔk ɛn South Bentiu mɔ kɛ li̱w ɛn South Bentiu mɔ. Ɛ kɛn ɛ duundiɛn ɛn ja̱a̱ŋ ba naŋ ɛ kɛn. Ɛn ta̱a̱di mɛ nɔnɔ kä yɛn ji̱ Panyijiar kɛ yɛn ji̱ Bentiu mi cia rialikä run kɛnɛ muɔlä. Cɔrɔ bi but nɛnɛ ci tuɔɔkɛ a maamɛ ni nɛy. Kɛl kä news. Gorgori Pasili. Gorgori Pasili. Alap Gorgori nyan jɔk. Alap Gorgori nyan jɔk. Alap Gorgori bɛ nyɔn kɛ lat Gorgori nyan jɔk. Alap dee man thuk kiɛɛr. Mɔyɛ ŋa kɛ thɔm, mɔyɛ ŋa kɛ thɔm. Alap dee man thuk kiɛɛr. Alap naar nyami cɔal la Adut Kiir Mayardit. Naarɛ ni Gorgori. Mi yiɛ cal kɛ jiram. Cɛ lar nɛnɛ yɛn Jinubin diaal. Kuɛ ko̱r kuɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ. Kuɛ rɔ kuɛ ɣöö bi na rɔ nɛ kuɛ päl. Galamdɛ mɛ tith wi̱cɛ la. Jɛn in ba ŋa̱c ji̱ Jubɛ galamdɛ tith wi̱cɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Galamdɛ mɛ dɛ mɛ riɛ tith wi̱cɛ ɛ galam mɛ gɔaa tith wi̱cɛ. Min dee lar yɛ cɛ lar di cɛ lar nɛnɛ yɛn kuɛ ko̱r kuɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ kä kuɛ gak kuɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö wä na kɛ intigabat. Raan dir na tuɔɔk ko̱r kɛ 2013 dir na nä. Dir na bi jiök walɛ mɛ gal ci ɣɔɔ ɛ kap ɛ ko̱r cuɔ̱ŋ kɔn ɛ banɛ gɔw. Banɛ gɔw di. Ciɛ liŋ kɔn duaar yakɔ pɛl kɔn. Dir kɔn na dir kɔ jiök ci ɣɔɔ thi ko̱r. Kä yi kɔn na yi gaar kɔn na. Pay na bo kä Bentiu. Pay na bo kä rɛy lɔkä. Pay na waŋ rɛy lɔkä ciɛ waŋ ma kua kuth rɛy lɔkä ciɛ wä la cu ma wi̱c luaak Kuɔth ciɛ wä la cu. Gua̱a̱r dɛɛŋ ciɛ wä la cu. Gua̱a̱r dɛɛŋ kur ciɛ wä la cu. Ciɛ waŋ rɛy lɔkä yiëë la rɛy lɔkä ma yɛŋ a gat yɛŋ a palɛ a jɛ i̱ te thi̱n. Ci na juɔc ni rol bunyna. Ca par wee ni nuɔrä. Ci leŋ nuɔrä kɛ dɔaar dee wänɛ ɣɔɔ jɛ ɛ ɣɔɔ thi ma cakɛl ni ana nyuur kä na kä ci na na yiëë thiaŋ. Ci leŋ yakɔ pɛl kɔn. 2013, 15, ma tɔy Thudan ti nanas. Gorgori. Yɛn ɛ kumɛ dun kɛ nyɛ nyimuɔɔr. Cia ŋäc ni jɛ gak ɛ ŋa. Cia yɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛy tin gak kɛ yɛ ɛ kɛ ŋa̱a̱nɛ. Guic yɛn ɛ cam jiɛc ti kɔn ti cia luäŋ kɛ ko̱o̱k, cia ŋa luäŋ kɛ ko̱o̱k, cia ŋa luäŋ kɛ ko̱o̱k, cia ŋa luäŋ kɛ ko̱o̱k. Ɛ kɛn guic yɛn kɛ. Nuɔ̱ɔ̱r in diɛl cɛ rɔ kɔk. Kä nuɔ̱ɔ̱r in diɛl cɛ rɔɔdɛ kɔ. Cɛ rɔ kɔk. Kä cɛ rɔɔdɛ kɔ. Cäŋ bakɛ duɔth kɔn dhiec. Ba ŋuɔ̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kɔ la remember 2013. Ba kɔ remember nä Lɔkä. Ba kɔ remember nä ji̱ Nasir. Nä ca nä gaat kä Nasir. Kɛ nä ya nä na kä Ulaŋ. Kɛ nä ya nä na rɛy Gaja. Kɛ nä ya nä na rɛy ji̱ kä Nyimikelu nä ya nä na Pangak. Kɛ buɔ̱n mi ci buɔ̱n Mayɔm. Kɛn diaal ŋun ɛ ŋɛn ɛ kɛ kɛn ɛ kɛ par wec. Kɛ buɔt. Cäŋ ci gɔw ŋot pia̱rkiɛn thi̱n käk ɛn ɛ gɔw. Cu rɔɔdu mɛt. Ɛ tɛkɛ mal kä tɛ election mi wä na thi̱n mɛn rɔɔdun. Thilɛ election mi wä na thi̱n. Mɛ ɛn ŋot tëëkɛ kɔn na dɛ̈ɛ̈n mɛn rɔɔdu tɛ election mi wä na thi̱n. Bi nɛy ɛ la cu election dun ko cia tup ar la cu. Election dun bi nɛy la cu kɔn White Army ɛ bɛ wi̱cu lɛ̈thin. Election mɔ na thi̱n. Yes, bia lɛl bi na rɔ register, bi par rɔ register, bi ŋu lɛ rɛl, bi na rɔ change, bia ŋu lɛl. Thilɛ election mɔ na thi̱n mi kɛn ɛ la rɔ election bɛ te thi̱n. Kɔn White Army ma ka kɔn la rɔ South Sudan ɛ na ku biɛt. Ko cia tuɔ yɛn. Ko cia kɔn tuɔ mi jiääk. Cia kɔn tuɔɔm mi jiääk. Ɛ yɛn kualɛ päl. Mɛr dee rɔɔdun. Cia kɔn dee tuɔɔk ko̱r. Derɛ kɔn mi nyɔk jiök garɛ biɛtdɛ kä tuɔɔk yɛn. Duŋ tuɔɔk kɔn ɛ ko̱r. Yɛn ja̱a̱ŋ derɛ kɔ jiɔŋ walɛ mɛ na bit. Dee kɔ biɛt. Kɔ tuɔɔk kɔn. Kɔ kɔn Nuɔr mɛ a duɔr tuɔɔk la juɔn iran ma lec. Lakin mi ni tuɔɔk duɔr. Cä ŋäni jalap. Mëë ti na kɛn ma liŋ li̱th cɛ nuɔl a tuut duɔ̱ɔ̱r. Ko kɔn bɛ nyɔk lɛr cɛ lar kɛ video dee kɛl mi ci wä bɛ nyɔk kɛ lɛr yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ciarɛ jɛ ma yɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ ciarɛ jɛ. Cɛ yɛ jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ min dual kɛ nɛy kärɔadɛ min luth nɛy yɛn ɛ Kuoth Nhial kɛ Kuoth ci nɛy ŋäc kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ. Jɛ luth nɛy kärɔadɛ. Mi luth nɛy kärɔadɛ. Ɛn ɛ Kuoth Nhial in te nhial mi ci na cam mi kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ jɛ ni kui̱c nɛy kärɔadɛ. Kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ jɛ luth nɛy kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ ŋäc nɛy gua̱a̱dɛ nɛy thiee bä Kuoth. Ɛŋu jiäk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Jɛn a yɛn ja̱a̱k mi kui̱ yɛn ɛ. Mɛr kɛ yɛ lo̱l gat kuɔth ca wee kɛn ɛ gat kuɔth siasin ca ba Kiir ba pal ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛr kɛ ni yɛ. Thi nuɔ̱ɔ̱r, thi nuɔ̱ɔ̱r mi bi Kiir mi bɛ pal. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ja̱ŋ pal. Mark my word. Ŋa̱th kɔn ni Kuoth Nhial kärɔa. Bä mɛr kɛ yɛ kɛn mi̱eth di kɔn ca wee nuɔ̱ɔ̱rɛ bi nɛ kɛ luäŋ kɛ ko̱ ba kɛ luäŋ kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ mëë ca ŋa̱ kɔ ca kɔ ŋa̱ nɔ̱ɔ̱ŋ ca kɔ ŋa̱ nɔ̱ɔ̱ŋ ca kɛ wä luäŋ ma bä rɔɔn bol. Mɛrɛ ni rɔɔdun. Kɔakɛ kɛ na bä rɔɔn bol kɔakɛ kɛ na ŋa̱nɛ kɔŋ cuɔr a lɛ ŋa̱ ŋuin ŋuin kɔakɛ kɛ na idial. Thi mɔ luth ni Kuoth kärɔadɛ kɔn wär in diɛl. Mi a kä cam yio̱w. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ci wä rɔ nhial ŋut kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn a yio̱w cam na bä rɔn bul yɛ rɔn komi nan cɔal ɛ Hammer. Cɛ rɛ thur bi lɛ ma bä ŋut ɛ jäl rɛ dhɔlat kä America mɛ. So what? So what? Ŋut ɛ ar jälɛ ar biɛ. Ɛn ar biɛ ŋot ɛ jälɛ ɛn ar biɛ kɔ yɛ kawai. Cɛ rɔ ar biɛ dee kɔ a kawai kä kɔ nɛ ŋän. Ci nɛy rɔɔdiɛn kɔ kɔn wär cäŋ mɛ inɛ ben mɛr kɛ mɛmɛ. A jɛ lar ɛ yɛ gɔaa. Cäŋ ci but i̱ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä kä Australia kä Canada jiö nuɔ̱ɔ̱r lät kɛ. Lar mɛ bɛy mɛ ca lät ɛ tha̱a̱ŋ na lät kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ya̱a̱. Lo̱k liɛm. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k liɛm. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ya̱a̱. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk ni guamɛ free. Ca kɔ ɣɔn kɛ Tyson kä United States. Kä company mi yal Tyson mi la ŋuɔ̱r kɛ riŋ thi̱n. Company yal Tyson dhɔr yal ɛ Perry. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱n di̱t ni jɔɔt tay Perry. Kɛn i̱ di yiath kɛ Perry piny. Mëë ca ɣɔn ɛ Mexico ni ti kɔn yal Mexico ni Spain ni ti kɔn. La parkɛ thär nath kɛn, parkɛ thär wunɛ kɛn, parkɛ thär mänɛ kɛn. Mänkiɛn. Ɛ kɛn ɛ nɛ tekɛ kɛ dee no̱o̱ŋ dee bi kueŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä dee nuɔ̱ɔ̱rä dee wun wä thärkiɛn parkɛn ɛ män. Cäŋ ɛ wɛɛr ɛ yilɛ Mexico. Gat mɛ ya gat ɛ cäŋ wiɛ wä gɔw a thar ɛnɛ. Yɔ gat rɔ kueŋ thakiɛn nɛ kɛ piny kɛ kuakɛ. Kuɔ mi yalɛ kɛ thuŋ nuɔrɛ mi yalɛ par, mi yalɛ par piɛm. Mi a ti ruŋ ni par piɛm la par ji̱n wä par bi cok wä ka̱a̱c. Mexico wä par bɛ muɔ̱n bi cok wä ka̱a̱c. Mexico wä mi kɛ par piɛm. Ɛ wun nuɔrɛ bi cok wä ka̱a̱c. Na dial puɔt ko yɛ muɔ̱n ko America mi ran muɔ̱n la pun na wil ar mi a ran piɛm yɛ muɔ̱n la bi na puɔt. So nuɔrɛ wä gui̱th ni ko ya dul a nuɔrɛ cɛ lɔcdiɛn a guam bär wä yakɛ na Mexico na kɔn pɛn cɛ lɔcdiɛn nuɔrɛ guam bär. Wanɛ ku la riŋ raar la riŋ yɛrɛ thor bi gui̱n kɛ raar cakɛ kɔn kɛ nɛ bɛ bo la kui̱n rɛ thor biɛlɛ kɔn wä nɛ yi lut. Nuɔr di ŋa̱c nɛ cɛ bi ga̱a̱c ji̱ nɛ walɛ kä bɛ ga̱a̱k ji̱ la lut ji̱. La riŋ na rɛ thor biɛl bu kap ni kɛt bɛ bol du raar. Mëë kualɛ duec rɛ Mexico kun a di lɛ juec rɛ per rɛ ɣel lɛ kuakä lɛ juec kɛ nɛ Mexico nɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ kɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ley mi cɔal i̱ nuɔɔr ca gɔ̱r kä Tyson, Tyson diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca gɔ̱r mi ram mi a gar nɛ mi ciɛ jiɛ cu thar agɔk. Wi̱i̱ thar agɔk ba i̱ fire mɔ i̱ wä nä ɛ cuɔ̱ndɛ. Ɛ rul dädɛ pa̱ny kä kɔm mi ri̱ŋ ni nyin ŋuan ɣöö kä orientation ba i̱ jɔ ji̱n cuth ram mi a gar mi jiɛ nɛn ba Africa ni a gar mi yɛ ja kɛ wi̱i̱ nɛ wi̱i̱ thar agɔk wi̱i̱ wä nä ɛ cuɔ̱ndɛ kɛn dhɔriɛn ca thär na pir. Ca thär na gɔk dhɔriɛn. Ɛ culture yɛn ca thär na yakɛ pär, thär män, män thär wuni yakɛ pär. Mɛ wi̱i̱ tharɛ wä pär mi wee wä na thin ɛ muthuli yɛ thin lar kɛ ji̱ kä orientation. Ɛ biɛ ŋa̱c ba lar ji̱ kä orientation ŋi̱i̱c yɛ. Ɛ jɛn wä kɔn nuɔɔrɛ yɛn ɛ America mɛ ji̱ nɛ dual dual nɛ kɛ dual nɛ kuth kɔrɛ yɛn li̱th nɛ dual dual nɛ kuth kɔrɛ. Cäŋ nɛ America mi nɛ thin la jiök wan company kä ca bä company kɛl. Biɛ jiök na di̱n kɛ bä company kɛl biɛ thep di̱n bi kac raar. Ci bä company kɛl biɛ jiök company kɛl jɛ la na thin America mi. Ci nɛ ya, ci nɛ nhɔk kɔn nuɔrɛ muɛŋ kɛ tham. Ci nɛ ya, ci nɛ nhɔk. Jɛ lar ji̱ ji̱n gorgori. Ɛn cia tuɔ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔrɛ mɛ cɛ tuɔ thɛ tiŋ yɛn wä nuɔrɛ ti kɔn ci dual a kɛ nuɔrɛ diaal nɛn rɔdun. Cia rɔ tuɔ mɛ bɛy mɛ ci bɛ mär thuɔk kɛ South Sudan. Cia rɔ thuɔɔ mɛ bɛy mi ci bi mɛ thuɔɔ kä South Sudan. Biɛ lar yɛn kɛ lɛ bun a thori ciɛ bi lar kɔn. Ŋäc yɛn ɔ dɔŋ bɛ thuɔɔ mi dan kɛ 2013 bia na kɛ 2013 bɛ kɛ thuɔɔ, ba na kɛ nä yan kɛ na nuɔrä bi kɛ luny rɛc ba na kɛ wä muc kɛ yio̱w ba na kɛ wä ko̱o̱k kɛ la yɛ thuɔɔ cɛ tëëdi. From 2013 until now tëëdi kɛ yɛ. Mëë dan ëë te nɛy kä Jubɛ. $100 kä Jubɛ, 300 South Sudanese pound. $100. Ɛ 300 South Sudanese pound kärɔɔdiɛn, 300 nɛnɛ kärɔɔdiɛn South Sudanese pound. Camɛ yio̱w Kenya, camɛ yio̱w Uganda, camɛ yio̱w Ethiopia, camɛ kɛn yio̱w diaal mäni yio̱w Egypt. Ɛ South Sudan pound. Mëë yɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ tëëdi kɛ yɛ. Ɛn pound ɛn tädi pany diɛ wɛ jɛ. Lɛl a thia̱k nɛ pound Somalia. Ɛn tädi pany yio̱w South Sudan, the worst yio̱w kä Africa kɛ yio̱w South Sudan. Kɛ cia gak kɛ nuɔrä. Kɛ cia gak kɛ nuɔrä. Kiir ŋäc nɛy Kiir yɛ mɛr jiɛn yɛ mɛr buri wɛɛ kɛ wɛɛ alɛ Nil. La yɛn ja̱a̱k ji̱ gɔrgɔrɛ ji̱ thiec nɛ cɔny ji̱ muɔrä Kiir. Cɛ mɛr jiɛn kɛ cäŋ kɛl jɛn wɛɛ alɛ Nil wɛɛ Upper Nile. Kɛ Kiir ɛ kɔn cieŋ kä Upper Nile ŋäc yɛ. La jään an kuɔn. Bɛ jään an kun bɛ kun jiök wɛrɛ. Bɛ cam jɛ bɛ jɛ ji̱n a ji̱ lo̱l wɛrɛ nɛnɛ kɛ wä kɛ ba inɛ la pi̱w ji̱ lo̱l ba ku ji̱n ji̱ la bi pi̱w. Bɛ jään nɛnɛ mɔ kok kok. Mɔ kok kok ria bɛ jään bi wanɛ. Bɛ jään nɛnɛ bɛ jɛ nɛnɛ ji̱n kɛw kɔn kɛw mi la pɔrɔ bar. Ɛ ji̱n kɛw ka lɔa bi bɛ wanɛ nɛ ko kɛw mi dɔl la pɔrɔ bar. Bɛ jään bɛ jɛ nɛnɛ ji̱n ŋuɛn ko ram ya ŋuɛn. Ram ya ŋuɛn mi nyin dial jɛ ko ram ya ŋuɛn ji̱ nyin ku jɛ. Ŋuɛn kä mɔny tuil. La bi wä ŋuɛn kä mɔny tuil ca i̱ ŋuɛn i̱ nyin ku jiɛ. So bɛ wä ja̱a̱n ɛ jɛ wiarɛ i̱ nuɔrɛ kä thil ram mi cup. Bɛ jiɔ ji̱n ɛ ji̱n kokok ɛ ji̱n kokok kokok gaay. Ɛ ji̱ riɛk riɛk mɛ mɔ riɛk gaay riɛk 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 cual riɛk mɛ cual riɛk mi kual a cuɔ̱ŋ kɛ riɛk. Da̱a̱r a pär kɔn riɛk. Riɛk jɛ la kueŋ mun ɛ diaal thi̱n. Mi yin mun yi riɛk riɛk mi thuɔk la riɛk nuɔrɛ jɛ la kueŋ kɛ ŋɔa diaal thi̱n. Riɛk jɛ ni kueŋ mun thi̱n jɛ ni kueŋ kun thi̱n ba kulɛ cup ba wä nɛ riɛk dä bi riɛk du bi ɛ cuŋ. Kä riɛk kuɔthdu bi kodu ku diaal kueŋ thi̱n kɛ mun ku kɛ ŋun ku mi wä te kola wä ni nyin tha̱a̱ riɛk kä dun bi nyuŋ naŋ bi pur wi̱i̱ ko̱r. Cɛ cɛ kɛ riɛk ɛmɛ yi bɛ la riɛk ɛmɛ ka ɛŋɛ ni riɛk ɣor kɛ riɛk ŋuk kɛ ɛ ala riɛk ga̱a̱y kɛ cɛ ɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱y ni jɛn ɛ puc riɛk ɛmɛ thiran ɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱y ni jɛn. Ɛ riɛk mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm, mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm, ɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱y ni jɛn cɛ riɛk. Ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱y. Ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱y jɛn kualɛ cɔl ɛ jɛ ɛ riɛk ga̱a̱y, ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱y cɛ riɛk ɛmɛ mɔ riɛk ɛmɛ thuɔk. A jɛ ni diɛ lar yɛ. Lo̱li pi̱w a ko̱r ɛ ga ja jal yɛ nɛ cio. A jɛ nɛ yɛ lo̱l, ɛ lo̱l mi kuoth, ɛ lo̱l gat kuoth. Lo̱l ci pi̱k a ko̱r. Rɛy ga ja ya pi̱k a ko̱r ɛ ga ja kɛ la wek. Lo̱l jal jɛ cio la kueŋ ni wi̱c nyal ɛ jäl. Jäl ni ɛ rol, rɛy lo̱l kɛ cio nɛ ni jäl ni wi̱c junɛ. La bi wä ɛ ko̱r. Ko̱r jal kɛ ni ɛ cio nɛ ga ja. Ko̱r, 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 ko̱r. Ɛn ɛ ko̱r ɛmɔ ko̱r. Kɛ thok jɛ lap nɛ ɛ ko̱r. La bi wä lo̱l. La bi wä ta̱a̱ pany la wa la ini ɛ cuw ɛ gaat ɛn ɛ ko̱r ɛ lo̱l. La wa la ini cuw thi̱n ɛ gaat. Cɛ la gua̱a̱ cuw nɛ lo̱l. Ko̱r ɛnan, ko̱r ɛnan ɛ ci dee wä rɛy gaat ja ko̱r ɛnan ca jak ɛ ko̱r cuw nɛ ɛ wä nɛ na cuw nɛ thi̱n. Cɛ la nɛ lo̱l cuw nɛ cɛ lo̱l mɛ thuɔk ɛ lo̱l inan. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ wänɛ mɔ kɛ go̱rgo̱ri kɛnɛ gaat manɛ ti kɔn ti kɛnɛ ba nuɔrä a ba kɛ humiliate kɛn. Finally bɛ wä kɛ Par Kuol. Par Kuol. Cɛ Par Kuol. Ɛ Par Kuol. Par Kuol. Ɛ Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Mëë yɛ cäp cɛ rɔ cäp thi̱n. Ko mëë yɛ dueerɛ jɛ gal manɛ cäp rɔ thi̱n ɛ. Bi ŋuani mëë lät ɛ kä guur ca gat ɛ bi lɛ wä thi̱n gat lap ci tha̱a̱ŋ na ŋɛɛny mi da gat den tɔ̱a̱ŋ cɛ par cɛ thuɔ̱k. Ɛŋu cɛ thuɔ̱k Par Kuol ka̱m raar ci tha̱a̱ŋ na ŋɛɛny muɔyɛ ŋa kɛ thäm, muɔyɛ ŋa kɛ thäm. Ko buar cɛ la jiɛyɛ puɔ̱ny ran buar mi ilɛ ni kä guur cɛ la jiɛyɛ. Buar mi ilɛ ni kä guur ilɛ ni kä ciëndun cɛ la jiɛyɛ puɔ̱nydu ɛ käth. Par Kuol Waŋ jɛ jiɛɛn ɛ jɛn ɛ wɛɛ rɔɔdɛ rɛ jɛth. Ɛ wɛɛ party dɛ wä rɛ jɛth. Ca wä jiö naath ji̱n nɛnɛ ciö rac ɣöö mɛnɛ ji̱n kiri mac dɛ kɔn duɔc. Ciö rac SPLA mɛnɛ ji̱n kiri mac dɛ kɔn duɔc ji̱n Par Kuol. Ca Par Kuol jiö nɛ SPLA kiri mac dɛ kɔn duɔc. Woc SPLA mɛ te thi̱nɛ. Ci Par Kuol cɛ SPLA cɛ woc. Cɛ gɔrɛ jɛ IO party. Dee kulɛ ben i̱ party yal IO dee ciö dee IO party. Dee cɔl ɛ party na ni kɔl a bot ciö da Par Kuol. Ɛ cɛ IO cɛ naŋ. Ɛ cɛ IO opposition cɛ naŋ cɛ gɔrɛ jɛ IO party. Ayo yo yo yo. Cɛ la dee Par la wiɛ gar. Par mɔnɛ wiɛ. Par Kuol mɛ a i̱ luee na mɛ ca i̱ jiö ji̱n cu duɔl lɛr wur la yieen nhiam ku. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ yieen. Biaŋä pälɛ kä yɛn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ci talpon dee cɛ leth kä cia leth dee cia yɛ nɛnɛ jɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱c yɛ leth ɛmɛ ko ta̱a̱ rɛy por bi ɛ lar ɛna news. Ko nhawä nuɔrɛ nhiam dee lɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱c gaarɛ. Tɛ nɛ tin dee nɛ yɛ rɛy leth. Cakɔ jiɛɛr ɛ kɔ ya bɛ rɛy leth. Par Kuol Waŋ mëëdan ca i̱ luee. Talpon ci leth ni jɛn thilɛ mi jiɛth leth ni talpon. Par Kuol Waŋ mëëdan ca i̱ luee. Ɛ ɣöö ji̱n wur mi yi bulɛ ri duɔɔr. La lät mi ŋäc ci run ci bi moc kɛ buar. Cäŋ nɛ ŋɛn dɛɛŋ mi cɛ buni moc rɔ kɛ party kɛ pany dee ŋa̱c party mɛ cäŋ bi moc kɛ buar. Dee ŋa̱c party mɛ cäŋ bi moc kɛ buar ŋɛn dɛɛŋ. Kɛ mi mɛ buar. Jiɛkɛ rɛy nuɔrä. Buar jɛ luth, luth ni jɛ rɛy tekä. Buar jɛn kɛ a luɔth kɛ raan. Ti diɛ mi luth rɛy tekä luth ni buar. Ti mi luth rɛy tekä luth ni buar ji̱n wut. Kɛ buar cɛ jiɛc puɔ̱ny ni mani ciɛk luth ni buar. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ luth ni buar. Rɛw wä ti luth ni kɛ mɛ ji̱n ciɛk kɛ ji̱n luth ni buar kärɔadɛ. Buar ɛ jiɛc ni mɔ riɛk rɛy tekä. Kä buar lo̱ŋ buar kui̱ ŋuanä. Thilɛ buar mi ley kui̱ ŋuanä mi kui̱ run kɛnɛ muɔlä. Kuoth mi cɛ yi moc kɛ wee kui̱ run kɛnɛ muɔlä Kuoth cɛ ji̱ moc dhulumä. Kuoth mi cɛ ji̱ moc kɛ wee ci run kɛnɛ muɔlä ciɛ car Kuoth cɛ yi dhulumä rɛy tɛkä. Cäŋɛ ji̱n ciɛ kɛ ji̱n wut. Ɛŋ tëk i̱ mi kui̱ run kɛnɛ muɔlä. Ciɛ ri ja̱ŋ. Kɛ ja̱ŋ kui̱ ɛ run kɛnɛ muɔlä. Ja̱ŋ la tuɔɔk mi ciɛ ciɛ. Mi cɛ tɔw dɛ ŋäc. Ja̱ŋ la tuɔɔk mi ciɛ ciɛ. Mi cɛ thok dee ŋäc. Cɛ rɛ mëë tuɔɔk 2013. Ŋäc ni wä bɛ cɛl. Ŋäc ni wä bɛ thuɔɔk. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni Uganda. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni Kenya. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni nikä. Cɛ kui̱ ɣöö ram mi gak ɛ jɛ Nuɔɔr. Kä rɛ yɔr ɛ gɔaa cɛ yɔr ɛ cɛk. Kɛ ɣöö ji̱n mi but go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱ra. La jɔlɛ calculate nɛnɛ buarɛ wä yɛ min bi jieth thi̱n ɛŋu kä min ci bi jieth thi̱n ɛŋu. Kɛ ɣöö woc ni buar thi̱n. Kɔn guic ni thuɔwdɛ mi wee wä thuɔw mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ Elizabeth Tay, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Australia. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham Elizabeth cia ker, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham yɛn ji̱ Australia cɛ bak kä yɛ kɛ cäŋ dɛr kä yɛ. Min bum ni jɛ rɛy tëë kɛ ɣöö nɛnɛ luthni buar cäŋɛ ji̱n ciek kɛ ji̱n luthni buar. Mi wi̱i̱ buar mi wi̱i̱ ŋa̱c bi run ŋa̱c kɛnɛ muɔlä. Pa̱r kol dit buar dit yɛ kui̱c. Dee inɔ nhial Riek Machar, dee igɔn ni piny, dee igɔn, dee inɔ ŋa ba ijɛ ni kä wä dhir nhiam ji̱ pan ŋak diaal na diaal bikɛ ba̱ny piny man a den tɔŋ ni. Di kɔlä kä kum bikɛ leny na diaal bikɛ ba̱ny piny. Ɛ ba ɛ bi la wä dhir. Ma ŋän ji̱n dee pal rɔɔdɛ ɛn jɔw ɛn gɛɛk Riek Machar dee biɛn ŋän ɛn ba yieen dee kɔ yieen ɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ŋa̱c jiɛ wun nɛ jɛ ni bä kulɛ jiök duɔ̱ɔ̱r run. Kɛ ɣöö Riek Machar bɛ wä bɛ ba̱ny ji̱. Bɛ ba̱ny kɔn Riek Machar run kɛnɛ muɔlä bɛ ba̱ny kɔn. Ɛn ɛ lɛr ɛmɛ cɛ thia̱k jɛn bɛ wä kɛ Riek Machar la kɔc cɛ thia̱k kɔ bɛ raan jiök ŋa̱k ɛn lɛ a cɛ lɛ naŋ yɛn ŋuɛnä. Kɛ ɣöö Riek Machar ŋäc yɛ run kɛnɛ muɔlä. Tɛ gui̱c nath, tɛ gui̱c ɣä ŋam mi derɛ yuɔr bi̱i̱, ŋam mi derɛ yuɔr bi̱i̱. Ko̱n bi̱i̱ mi ca pär kɛ yur a lɔr. Coro ji̱n nööŋ kä kädɛ. Ɛ jɛn ɛ ji̱n wuri ci thuɔk ɛ gɔ̱a̱r. Coro wuc riɛr jɛ. Ŋän ɛ Riek Machar mi yɛŋ cɔl ɛ walɛ mi yɛŋ jiɔ dɛn tɔ̱ ŋä ji̱ jakä mɛnɛ. Ca dɛ li̱w ni kɛn ni Riek Machar. Cɛ ŋu cɔl ɛ walɛ mɛ cɛ ŋä jiɔ dee yɛrɛ ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Dee cɛrɛ kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ jiɔ na cɛ Riek Machar cɛ bi betray. Mɛ aŋä cɔl ɛ walɛ kɛ degree aŋä jiɔ dee tɔ̱ aŋä ya i̱ cɔl lɛ ŋa̱ŋä i̱ jiɔ ji̱n i̱ ci la wädhir ram ɔ dee kɔ tɔ̱ in kɛɛl kɔn jɛ ko̱n ram in ci ŋä nööŋ nhial jɛ ram ɔ. Ciɛ mɛ ca ŋä nööŋ nhial nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca nuɔ̱ɔ̱rä mɛr päl pɛn. Ciɛ mɛ ya ŋä nööŋ nhial nuɔ̱ɔ̱rä mɛ muɔ̱c ŋä kɛ thɔm mɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca nuɔ̱ɔ̱rä yakɛ dee mɛr päl pɛn dee ŋuanɛ pɛn dee kɛ pɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Cä nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɛ dee mär päl pɛɛnɛ yäŋ bä dɔ̱ŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö ŋa̱c ni yaŋä nöŋ nhial kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö bä tekɛ bidio walɛ bä ruac ba moc kɛ thɔm lɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ lɛr ja̱a̱ŋ, cɛ lɛr kawai, cɛ lɛr tɛɛt, cɛ lɛr ŋa. Yaŋ liŋ li̱th cɛ lɛr jɛn. Lɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yɛŋä dä, yɛŋä cuëët. Ta̱a̱ nyiee ma̱a̱rä kä South, ta̱a̱ nyiee ma̱a̱rä kä Utah. Bä yɔ̱ɔ̱rä kä bä jiɔ nyiee rɛ yɛŋä cuëët kɛ nyiee nuɔ̱ɔ̱rä. Nyɛ lɔkä ti diël. Ka thi̱n kɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä ma nuɔ̱ɔ̱rä. La pal kɛ nɛn ji̱n gankiɛn. Ba ŋä muc miɛ kɛ jiɔ nyɛrɛ yɛŋä dä kɛ personal. La wäkɛ ba jiɔ ni ŋä kɛ tuaŋ yakɔ liŋ ba rɔ cɔl kɛ telephone. Nya dɛ aŋä ji̱ ni ɛ ŋä nɛn ay tɛmɛ a lar kɛ tuaŋ. Nya gɔaa ji̱n ni ɛ ŋä nɛn tɛmɛ a lar kɛ tuaŋ. Mary duɔth ji̱ni nya duɔth temi a lar ka tɔŋ ba diɛn cɔl a nyɛrɛ kä Utah. Ba rial a kɛn ba rial a kɛn ba thuɔ̱ɔ̱n nan riɛk nan. Kɛ bä yɔr kä South Dakota. Ba garkun ba yɔr kɛn man cienɛ bɛ jiɔ garkun tey tɛmi yɛ cuet. La jiɔn ŋän la däm wa ka ran walɛ bɛ wä rial kä garkun ku tey. Kä cikɛ cieŋ ku tey diaal ni garkun ku tey kɛn ciek kɛn la rɛw. Ni nya low. Bikɛ jiɛn bɛ jiɔn ni nya low cikɛ tɔaŋ cɛ yuat ba jiɔn nya low kä cu jɛ lip wär wärɛ. Bɛ jiɛn ba wä lɛt kɛn. Cuɔ̱ŋä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ cuŋ kɛ ca wä dɛɛn tɔaŋ tɛɛkɛ ŋɔakä tɛɛkɛ kuakä tɛɛ mi nɛw cuɔ̱ŋä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛ nyiee maar cɔɔkiɛn. Nya pal kä Seattle. Kɛ nya nyimaar kä Seattle. Mi cɛ yɔr i̱ jiɔ telephone ni ca gabɛ jiɔ ni ŋa cuŋni gua̱n cuŋni kä lɛt kä telephone. Ko Sophia, Sophia ɛ nya nyimaar Sophia na la nɛni. Yes, man ni nya Nasir jɛ guin ni nya Nasir lakin kɛn nya nyimaar in te kä Canada kɛ mäth kɛn cual kɛ raan kɛn nyiman Sophia. Mɛŋ yɔr kä bɛ jɔ̱ nyɛ nyiɛɛr tɛm i̱ yɛ tuir, tɛm i̱ yɛ cuir. Cä wä yɔ̱n ni nyaam mi tekä kɛl mi kä, ɛ kɛ wä nyaam mi dieth nyimaar. No. La yɔ̱a̱n ni Sophia kä. Bɛ jɔ̱ nyɛ nyiɛɛr tɛm i̱ yɛ cuir. Cä dee wä yɔ̱r ni nyaam mi tekä Canada mi kɛn kä Vancouver. Nyɛ nyimaar ɛ cɛŋ i̱ cuir. No. Ko nyiman. Ko cɛŋ i̱ jiö ɛ ŋän nyiman nyaamɛ. Kä ji̱ naar cɛ jiö nyɛ nyimaar thilɛ mɛc kɛlɛ. Cä maarun, maarun cɛ käp. A ji̱n nyɛ nyimaar. Sophia mɛ cɛ yɔr, yɔr yɛ kä wäär mɛ cɛ ŋä duŋ gan kɛ. Bɛ ŋä jiö kä cuŋni wänɔ. Ɛ ŋä wakä kä dirɛ, ɛ ŋä wakä kä dirɛ dee bɛ wä rial kä bɛ rial kä. Ta̱a̱ kɛ na mɛ nɛn ŋä mɛ. Ta̱a̱ nɛy la yɔr an kä mi cɛ jiö ŋän cɛ ŋä cuir mi tɔ̱ na rial, rial kä thi̱n raan. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ lɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca lɛr kɛ ɣöö tääkɛ kua. Ca lɛr kɛ ɣöö ŋuan nyinkiɛn. Kɛ nyi Hassan kä Australia. Nyi Hassan kä Australia mä ca yɔrä mä ca kɛ jiɔ nyi Hassan. Nyi nyimaar. Nyi nya cuap. Nyi nya cuap wundɛ. Cɛŋä da. Patna la jiɛc ni jɛn bi nyiman cɔl. Zenɛb Gattuaŋ cɛ ruac. Bi Zenɛb bɛ Patna cɔl, Patna Gattuaŋ cɛ ruac. Ba cop ɛ kɛn ni kä Australia kuɛ ala guil. Kɛ ta̱a̱ kä America. Cɛ wä thil ram yɛ cuit. Pa̱a̱r kol. Ti raan. Ti na jɔk thilɛ naath. Kä ti raan Pa̱a̱r kol. Kä bi ti raan mänä wä ci dɔŋ. Bi ti raan yɛn nyɔk rɔ luny rɛy nath ti raan bi ŋäth. Cä thuɔ̱kä duŋ Pa̱a̱r kol, cä thuɔ̱kä kɛ news ba muɔ̱cnä kɛ reverse news, ba nyɔnä kɛ kɛ lat ji̱ ram mi ki̱t kɛ liŋ mi ci bä let, ba jiöni yɛ gar Bentiu, ca ko̱r, ca ri̱t rɛy lɔkä, ca ri̱t yɛ kä Bentiu, ca ci ko̱r rɛy lɔkä, ca jiäk kɛn cɛ buɔ̱m, ca rɛ nyɔk rɛy Bentiu kɔ cɛ jiö mëëdan, mëë cɛ jiɛn kä Nasir, mëë ca tok kä Nasir kɛn ko̱r, mëë ca guic cɛ jiɛk kä Nasir, cuɔ riɛr Pangak, cuɔ ji̱ Pangak wä bo̱o̱r kɛn. Kɔ buɔ̱n naŋ Pangak cuɔ ji̱ kɔn buɔ̱n kɔ wä kɛn Bentiu. Kä kɔ wä kɛn Jikäny. Mëë ci wä buɔ̱n wä kɛ rɛy Gaajiö, wä yiëëth kɛ Gaajiö, mëë ca wä jiäk kɛn bumɛ tet ni̱n tekɛ Gaajiö. Ci Gaajiö cuɔ̱ŋ kɛ tet kɛl. Cu buɔ̱n i̱ wuluny jɔk wuluny na Makal. Kä ti̱n buɔ̱n i̱ wä kɛ bɛ nyɔk ri wä naŋ Mak, cuɔ kɛ naŋ Pangak. Cuɔ ji̱ Pangak. Cuɔ kɛ wä thär. Wä kä wä buɔ. Cuɛ ko̱r wä tekä Pangak. Kɔ jɛ ji̱ Pangak jiɔ bia tɛ ko̱r. Ko̱r buk yɛn duŋ Nasir. Mëë ji̱ Nasir ya guiyɛ kɛn ɣöö Jikäny cikɛ buɔ̱m cikɛ cuɔ̱ŋ tet kɛl. Cuɛ ko̱r yɛ Pangak. Cä Lɔw jiɔ yɛ Lɔw wä tiɛ cɛ jiɛn tekä Jikäny ɛ kä tekä Pangak ɛ a wun Lɔw bɛ ben kä yɛ. Cuɔ nyɔk ri Lɔw. Cuɛ Lɔw wä, cuɛ Lɔw yiëë kɛ Lɔw. Ta̱a̱ pa̱ny cɛ Lɔw jiɛ ci Lɔw lɛ ja̱l kɛɛl. Cɛ rɔ nyɔk kɛ riɛt ɛn ta̱a̱ di mɛ cɛ rɔ riɛt Bentiu, yɛn ji̱ Bentiu jɛn ɛ bee kä yɛn. Bia gui yɛrɛ mɔŋ mi cia rɔ mat, bia gui yɛrɛ kɛ jiök, bia gui cɛrɛ ruac, bia gui cɛrɛ kɛ woŋ ko̱r yɛ ben yɛ Bentiu ko̱r jɛn ɛ wee Bentiu ni. Kɛ ɣöö jɛn ɛ circle kä kɔn. Bɛ rɔ nyɔk jiɛn Bentiu bä, yɛn Jikäny bä mi ka̱n rɔ rial kä bä bɛ rɔ nyɔk ben Jikäny. Liɛŋɛ jɛ kɔn lar yɛ mɛ, ko̱r ɛmɛ. Bia wil, bia wil, bɛ rɔ wil, bɛ rɔ wil, bɛ ŋɔaŋ, bɛ ŋɔaŋ, bɛ ŋɔaŋ, ban mɛn a tharɛ jiäk, bɛ day kɛ kɔn. Kɛ ɣöö jɛn wil ɛn ɛ kɔn. An ta̱ni pa̱ny bɛ jiɛɛn ruacni yɛ mɛ ruacɛ yɛn cɛ jiö bɛ wä pa̱ny i̱ jiaar gat an juɔc kɛ rɛy lɔkä. Cɛ jiɛɛn dee dul ca no̱ŋ mɛy di nyin ŋuan ca nyɔk rep, ca nyɔk rep kɛ dee inä bɛ wä rɛy Bentiu. Bɛ tuɔɔk ɛ pa̱ny i̱ jiaar. Bɛ yiëëth kɛ ji̱ pa̱ny i̱ jiaar. Soon bia jɛ liŋ. Bia wä ni akɔ la dɛn tɔaŋ cäŋ kɛ nɛn. Bɛ yiëëth kɛ ji̱ pa̱ny i̱ jiaar. Ɛ lam nyuɔ̱ŋ. Bɛ yiëëth kɛ yɛ soon. Kä kua chief ni jɛn ko̱o̱p ɛ mɛ lɔkä rɛy Bentiu. Kɔ Lɔw yakɛ ji̱n ti bi yiëëth kɛ ca gat lɔkä ti bi yiëëth kɛ Lɔw ca jiɛ. Ca gat jiɛ, ca gat Jikäny ti bi yiëëth Jikäny ca jiɛ. Tɛn pa̱ny gat Bentiu ba kɛ nyɔ muɔ̱ny ni bi yiëëth ni tɔn ba ba̱ny gat Jikäny, ba ba̱ny gat Bentiu tɔ kiɛn kua yiëëth kärɔɔdun. Kɛ jɛ lɛ rɛn ja̱ŋ bä rɛ nyɔ luny ni bä rɛ nyɔ luny ji̱ rɛ Jikäny. Cuɔrɛ but yɛn Jikäny jɛ thuɔ̱ŋ ko̱r. Yɛn Jikäny cuɔrɛ but ko̱r wun jɛ thuɔ̱k ko̱r kään thuɔ̱k kä yɛ. Bɛ rɛ nyɔ riet mi wä thuɔ̱k kä Bentiu ben kä yɛ kä Jikäny. Bɛ rɛ nyɔ ben kä yɛ kä Jikäny mi wä thuɔ̱k kä Bentiu kä yɛn ji̱ Pangak cuɔrɛ but bɛ rɛ nyɔ thuɔ̱k. Bɛ rɛ nyɔ jiɛn kä Jikäny bɛ rɛ nyɔ ben kä yɛn Pangak. So kulɛ gɔaa ni wä this time rial ni rɔ̱ kä kɔn diaal mi wä tuɔɔk gua̱a̱ bɛ rɛ nyɔ tuɔɔk thi̱n ɔ. Ba dɛ ko̱r ɛ kath kɔn diaal. Gua̱a̱ bɛ rɛ nyɔ tuɔɔk thi̱n ɔ. Banɛ ko̱r ɛ kap kɔn diaal. Jɛn ba bɛ lar yɛ ko̱r ca thi̱n. Ko̱r ca riɛt Bentiu cɛ ca riɛt lɔkä ca Lɔw jiɛk kɛn ci Lɔw ŋa̱c ɣöö ci Lɔw rɔ bi thu ci Lɔw ruac ba nyɔ tuɔɔk ɛ Bentiu. Ba Bentiu guic mɛ bikɛ la weak. Kä ba play kä Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu ɛ message lar yɛn nɔnɛ. Message rɛw dee duŋ gɔr gɔr mi lat wun nɛnɛ yɛn nuɔrä. Ɛ kuɛ ɛ nɛnɛ cakɔ yɛ jiɔ ma ley ɛ kuɛ a thuɔ̱k ɛ kuɛ a ko̱r ɛ kuɛ ɛ päl ɛ kac kä jɛ. Ci na dee tuɔɔk ko̱r kä di na bi jiɔ ma ley. Ɛ ruac gɔr gɔr mi cɛ ruac thi̱n jɛn ba bɛ loc cɛ nyɔk ɛ loc yɛ. Ɛ gɔr gɔr nyan jɔk. Ɛ jɛ ruacdɛ cä lo̱c yɛ. Diɔ̱k yɛn ɛ duŋ Par Kuɔl kä wun nɛnɛ cɛ party cɛ gɛr. Cɛ lɛl ɛ jɛ a i̱ wä lɔr a i̱ wä party. Cɛ lɛl ɛ jɛ ɛnɔ kɛ a opposition party. Cɛ lɛl ɛ jɛ ɛnɔ. Ca jiɔ ca kɔ SPLA dɛ liŋ. SPLA kɛl kɛ rɔ adɛ mɛ go̱r marɔ mɛ rɔ SPLA kɛl ca kɔ SPLA dɛ liŋ. Laŋ naŋ nɔ opposition mɛ ci wä create lakin SPLA kɛl kɛ rɔ adɛ duŋ janɛ. SPLA ɛ duŋ janɛ. Ciɛ mɛ markɛ ja̱ŋ kɛ naath. Ca jiɔ ciɛ bi register la ba i̱ ɣöö lɔrɛ nɔnɔ. So yɛn dee lar yɛn i̱ kɔn i̱ kuɛl a buɔrɛ mi dan yɛn ji̱ Pangak dee kɔn la jiɔ ŋɔnɛ nɛ ɛ ŋu dum Par Kuɔl ɛ wä ci cuŋ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi ci rɛ bi wä luäŋ. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi pi mi ŋäc yɛ. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi näk nuɔ̱ɔ̱rä. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram bal nuɔ̱ɔ̱rä. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mɛ cam jiɛc mɛ yäŋɛ nä cäŋɛ nä gatdɛ cɛ mɛ duɔ̱ɔ̱r gatdɛ kɛ mɛr kɛ mɛ wä nɛ cɛ nä rial ɛ jäkä jɛ. Ciek ɛ kucɛ lɛ gɔ̱a̱r in cɔal i̱ Nyakɔŋ min te wunɛ mɛ, Nyakɔŋ an tu diaal in te wunɛ mɛ, yäŋɛ nɛ rial cɛ käm jɛ nɛ wä bɛ ɛ bɛ duel ɛ yuɔr piny kɛ bɛ karab ɛ yuɔr piny cɛ ilɛs kä wazir. Nɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ gaat kɛ gaat nyiee ci graduate, gaat nyiee ci graduate bä thur nɛ kiɛn puɔth mi wa go̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱r jiɔ ŋä puɔth kɛ bä kɛ puɔth. Gaat nyiee ci kɛ graduate kä high school wä kɛ university, gaat nyiee kɛ par wä kɛ university. Gaat nyiee kɛ wä kɛ university. Nyaadɛ min di̱i̱t gaat kɛ da̱ŋ rɛw wä kɛ university. Nyaadɛ min tɔɔt in kulɛ nyam in guur nyamɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw wä kɛ university. Kɛ gaat nyiee Par Kuɔl. Tɛrɛ pany mi ci kɛ mɛ nyier in bikɛ dap bɛ tekɛ gaat nyiee dɛ Par Kuɔl. Kä cɛ dɛ mi lat la ni ɣöö ciɛ gaat kɛ i̱ gaat kur ɛ gaat. Gaat di kɛ dap kä di kɛ kur. Nɛ ŋän dɛɛk te di pany mu gat nyaatdä wä jɔɔk kɛ gan kä bɛ jiök gan nyaatdä ɛŋu dee kurä kɛ. Cäŋ diɛ wä lɛt bɛ bɛ jiök gan nyaat lakin ka lɛt. So jɛn dee kui̱n yɛn nɔnɔ Par Kuɔl ci rɔɔdu ga. But cɛ ciön ɛn lɔŋ ŋan a jɛ ruac na kɛ social media ba ruac ni yɛ lɔrä kɛ ɣöö ruac jɛ kɛ ram mi ci li̱w, ruac jɛ cɛ rɛ mi ruac jɛ ram mi ci li̱w. Cɛ rɛ ram mi nyieeny kɛ ram mi ci li̱w. Kɛ mi nyieeny ram mi ci li̱w mi jiɛn kul nyieeny jiɛn kui̱ li̱w kɛ ran. Par Kuɔl cɛ rɛ kɛ ram mi ci li̱w cɛ ŋak kɛ jɛ. Thilɛ lɔc mɛ la ŋɛny mɛ dee ŋɛny dee lɔc loc Par Kuɔl thilɛ lɔc mɛ dee nyuɔ̱th mɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱rä. Par Kuɔl bä ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ kɛ juɔmɛ mɛ thil lɔc nuɔ̱ɔ̱rä mɛ thil lɔc ɛ mɛ thilɛ ŋɛny te dee miet thi̱n. Par Kuɔl mɛ go̱o̱ri ɣöö biɛ käp käp kɛ kuän. Par Kuɔl mɛ go̱o̱ri ɣöö biɛ käp käp kɛ kuän. Ci Par Kuɔl ciɛ dämɛ ka̱p kɛ ruac ɛ bɛ ŋɛɛny kɛ dhil a duɔ̱ɔ̱r Par Kuɔl ɛ bi lɔc jiɛɛ kɛ Par Kuɔl ɛ bɛ lɔc rul a but thil kɛ jɛ kɛ Par. Thil kɛ jɛ kɛ Par Kuɔl. Jɛɛni la gɔaa kä ɣöö nɛnɛ Gat Macar mi nhɔk Kuoth a bi bä raar. Bi kulɛ bä guic dulgan tëë kɔn, dulgan tëë kɔn ëë ci kueny, tëë ci kueny, tëë ci kueny, dulgan tëë kɔn ëë ci kueny, tëë duɔl guäth kɛl. Bikɛ bä jiäk kɛn diaal ɛ kui̱ bi ka̱m nɛ puɔt ka̱ŋ raar kɛn nɛ diɔ̱k tiɔ̱kiɛn kɛn ɛ ŋuan. Biɛ jiɛn nɔ ɛn dulgan tëë kɔn ëë ci nööŋ kɛn diaal kɛ dulgan nɛ. Ci wun ti thuɔɔk kukɛ lɛ gäk kä raar, ku wun ti thuɔɔk lɛ gäk kä raar. Wi̱i̱ käm dulgan nɛ. Kɔn dulgan la kɔn ri̱n ni jɛn. Kɛ ɣöö path a yöt nan mi ɛ ben mi ɣɔw te jɔm rur bärä bar. La kɔn ri̱n ni kɛn kɛ ji̱. Ciɛ mɛ ba i̱ mi wa ji̱ wä luny cäŋ kɛl kɛ te kuɔth bi kɔn ri̱n ni kɛn path a yöt ni. Kɔn diɛɛl bi ni biɛt gui̱n ni kɛ kɔn wun la jɔl ni thuɔɔk guiy. La päl ni waŋdiɛn piny kä bi ni gui̱n ni ni wee nikä. Cakɔ rɔ yor mi dan ca dhal aŋɛ wä der in Khartoum Peace Agreement kɛ cɛ tha̱a̱nɛ kä kɛ ca̱a̱dɛ nɛ kä ɛ Gat Macar ɛ go̱o̱rɛ position ɛ ŋän ɛ ŋän dee bä ca ŋä ŋi̱i̱c nɔ cɛn jɛn ŋa̱c jɛn nɛ ŋot gua̱dɛ. Ma mɛ yɛ ca ŋä ŋot gua̱dɛ. Cä rɛ pär in ŋɔɔr ɛ ŋän go̱o̱rɛ gua̱ go̱o̱rɛ position ɛn mɔc ɛ ŋän ɛn nɔ. Kɛ ŋa̱c jɛn duun jäŋä go̱o̱rɛ ŋä bɛ ŋä jɛ kɛ bɛ lɛk ɛ ŋän. Cɛ mɛ dee pɛth thi̱n duun jäŋä ko̱r jäŋä ca nɔŋ pɛth. Kɛ ko̱r mi te thi̱n. Ko̱r jäŋä ɛ ko̱r mi ca rialikä ɛ kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ja̱a̱ŋ ca rialikä ɣöö nuɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ dä kä nuɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ nä ca rialikä ɛ ja̱ŋ. Ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä muɔ̱cä ŋä kɛ thɔm ɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ka ru rialikä kä ɣöö tiaak gua̱n tɛ̈r. Kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ka ru rialikä tiaak gua̱n tɛ̈r. Cɛ rɔ kɛ kum kɛ cɛ rɔ kɛ moc kɛ kuɔ cɛ rɔ jɔkɔ kɛ moc kɛ ko̱l kumɛ ŋän kum mɛt yɛ. Ɛn ca ŋä mɛt raan dee ŋä mɛt raan ɛ ŋän kumɛ cia dee mɛr jiɛk kä ŋä. Ɛn dee ŋä nuɔɔr mi diɛl cia dee mɛr jiɛk kä ŋä ba ŋä mɛt raan ɛ ŋän kumɛ ɛ ŋän kumɛ ɛ ŋän kumɛ ka yiëë. Ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mɛɛr ɛ ŋäc rɛ ŋä kumɛ dee jiɔn ji̱n ja̱ŋ. Jɛn di lar yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ final thäm muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm yɛn diaal thäm mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa ko cɛ tɛ̈ ko show dan den jɛ gä ko bä riŋ lädä. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm bɛ lɛ nyɔn nɔŋ news run kɛ run waŋ run mi wɛ tekɛ news ti ben nhial run kɛ run waŋ bä kɛ nɔŋ yɛ mi wiaŋ muc kɛ thäm kɛ ɣöö dundan ca bi gä. Bi dundan bɛ tekɛ live bi dundan ba gucɛ na diaal mɔ cɛ ŋɛ kɛ thäm mɔ cɛ ŋɛ kɛ thäm mɔ cɛ kɛ tɔŋ kɛ thäm. Mɔ cɛ ŋɛ kɛ thäm jɛ ran ca kɛrɛ gaat kɛ nɛnɛ kuɛ jɛ muc kɛ thäm mɛ gat tɔŋ kuɛ jɛ muc kɛ thäm. Kuɛ jɛ muc kɛ thäm mɛ gat tɔŋ kuɛ jɛ muc kɛ thäm mɔ yɛ kɛ thäm ŋa̱c yɛ bi yɛtkun bɛy kɛ moc dɛ thäm nɛ yɛtkun bɛy yɛn nyɛrɛ cɛ lɔc jɛ tɛth ɛ yɛ lɔŋ. Aliz, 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 lo̱k mɔ yɛ ŋɛ kɛ thäm mɔ yɛ ŋɛ kɛ thäm nya lo̱k mɔ yɛ ŋɛ kɛ thäm. Thank you so much. Bible mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you so much. Tɛ lɔc mi di lɔŋ bi mal kɔ bɛ tɛ yɛ kɛ.